Co można zobaczyć w tym odcinku? Na pewno to, że Pichilemu jest krainą surferów i to wszelkiego rodzaju. Chile bywa skrajnie niebezpieczne, jeżeli chodzi o złodziejstwo. Jeszcze 30 km stąd każdy dom na płocie miał drut kolczasty. No i my tutaj mamy taki swój apartament z widokiem na palety. To w ogóle śmierdzi jakby ktoś umył kuter. Uwaga, uwaga! Jesteśmy w miejscowości Pichilemu, czyli nad oceanem. Dojechaliśmy sobie na kemping, opłaciliśmy od razu do niedzieli, no bo zobaczymy co będzie później, czyli na 4 noce. I mimo, że jest trochę jak widać chłodno już bez wieczór, to wybraliśmy się rodzinnie na plażę. Tkniemy palcem Pacyfiku. Dotknąłem! Dzień dobry! Jesteśmy na tym kempingu, o którym wam wczoraj mówiłem wieczorem, jak byliśmy na plaży. Nazywa się on Ecological czy coś tam. Generalnie camping ekologiczny. Chodzi tutaj o to, że wszystko jest, mam wrażenie, że ze śmieci i starych desek. Na przykład to są boksy, wyglądają jak szałasy ze slumsów. Zrobione z różnych rzeczy, każde okno inne, takie jak dziś mieli ze śmieci. Tu możesz sobie wejść i tu sobie rozkładasz namiot i masz chatę swoją. Ale kampery wcale nie mają gorzej. No i my tutaj mamy taki swój apartament z widokiem na palety, a tutaj już jest ocean. Także miejscówka jest całkiem spoko, co kto lubi, mi to po prostu nie przeszkadza. Kamperek jest dokładnie tam, za tymi patykami, a zobaczcie, że tutaj jest tak. Tutaj są już surferzy, przeogromne fale, ale to przeogromne. Nie sądziłem, że to co czasem widuję na filmach jest aż tak łatwo dostępne, a tutaj jest, zobaczcie. Co można zobaczyć w tym odcinku? Na pewno to, że Pichilemu jest krainą surferów i to wszelkiego rodzaju, czyli zwykły surfing, kitesurfing, windsurfing, czyli po prostu decha i korzystanie z jakiejś siły natury albo z fal, które są olbrzymie, albo z wiatru, który też jest tutaj dość srogi. Jako ciekawostkę też wam mogę powiedzieć, że w Pichilemu cały rok jest taka pogoda, że nigdy nie ma upałów i raczej też nie ma jakiejś mega srogiej zimy. Także całkiem spoko ta miejscowość pod warunkiem, że ktoś lubi taką pogodę. Takie ślimaki, co się jada. Taka wielka, takich wielkich nie widziałam jeszcze. Chciałam wam tylko zademonstrować, przecież takiego jeszcze nigdy nie znaleźliśmy. Ale wielki. Był. To stąd. On tak powinien wyglądać, nie? Myślę, że ktoś je przerobił na krawoburgery. To pewnie SpongeBob. A tu jest tak. Zielone góry takie. Żeby nie było tak zimno, to by było już fantastycznie. Ale nie ma co narzekać. Nie, no jest naprawdę pięknie. Jest tutaj. miło, przyjemnie, oddychamy. Windsurfingowcy też pływają, zaawansowani. Ja bym musiał mieć wiaterek, jakby Towa chuchała po zmarłym mężu co najwyżej. A oni śmigają jak szaleni. Tyle. Woohoo! Wygrałem. Wygrałeś. Tak, tylko jak zejść? Zobaczcie co to. Pelikany. Czaderskie, co? Ale olbrzym, co? Olbrzymi. Szkoda, że martwy. Takie skarby można tu to jest? znaleźć. No, A to jest ogólnie rozgwiazda. Pokażę ją od spodu. Ale ciekawa. Jeden rodzaj muszli, drugi. A tu jest jeszcze w workach trzeci. I to jest bardzo dobra. Tam ma pan jedne ryby, które właśnie patroszy. Tu ma drugie. To wszystko można sobie zjeść, wszamać. Aczkolwiek jak ja mam to przyrządzać, to proponuję iść do knajpy. Będzie lepiej. Dla mnie przynajmniej. Dostaliśmy pisco sour, czyli
nie wiem co, ale wydaje mi się, że albo to jest od ryby, od pesco, czyli jakiś po prostu tutejszy trunek, a tak naprawdę tam jest cukier Buda, trochę cytryny. Ogólnie specyficzne to jest, ale smaczne bardzo. Wyrypaliśmy się w knajpę ze średnią 3,6, bo nie mieliśmy jak sprawdzić ocen. Już mamy wszystko zamówione i teraz się boję. Ryba z ryżem, morszczu. To jest smaczne. No i co? Nie ma szału, ale nie ma się do czego przyczepić. To jest taki gulasz, taki krem krabowy. Krem krabowy, no. Pachnie świetnie to. Jest bardzo smaczne, to jest bardziej taką na opinię, już taką 4,6. Słuchajcie, i przyszła zupa, to jest taki miks różnych tutaj owoców morza w środku jest. I ona jest tak zapiekana, to w ogóle śmierdzi jakby ktoś umył kuter. Jeszcze A jak się nazywa to zupa? Nie pamiętam. Parilla marina chyba. No nie wygląda to apetycznie, ale no trzeba zjeść, nie? Patrzcie, jakie grube palmy. Lekcja biologii. Palma to nie drzewo, tylko źdźbło. Taka lekcja. Bardzo grube, dawno nie widziałem takich grubych palm, więc całkiem fajne. Mnie to Chile pod każdym kątem nie zachwyca. Oprócz kilku osób, które spotkałem lub kilkunastu takich naprawdę sympatycznych, pomocnych, kochanych, miłych i w ogóle, no to raczej i pogoda tu nie jest super, bo jesteś albo na pustyni, albo już jest zimno. No to pić Chile jest po prostu przyjemne, ale jest tu zimno. Chodzę w kapturze. No i jest bardzo dużo złodziejstwa. No jeszcze 30 km stąd każdy dom na płocie miał drut kolczasty. Tutaj może aż tak źle nie jest, dlatego że tutaj drutu kolczastego nie ma. Nie jestem zwolennikiem tego kraju. No i jest tutaj drogo i ludzie są tacy zależni. Chile gdzieś zabrnęło i aktualnie owszem mają jakąś taką lepszą sytuację gospodarczą, ale w mojej opinii mają też tu trochę skrajnie niebezpiecznie, gdyż jak ktoś już się trochę dorobił, to myślę, że dość sporo osób może chcieć go okraść. Ponadto uważam, że Chile bywa skrajnie niebezpieczne, jeżeli chodzi o złodziejstwo. A mianowicie to w Chile nas okradli, to w Chile widziałem najwięcej krat w oknach, no, nie liczę Rio de Janeiro, bo to jest stan umysłu, to jest dżungla miejska. To jest miejsce, które powinno zniknąć z mapy Ziemi. Natomiast nie licząc Rio de Janeiro, Chile jest stosunkowo dla mnie niebezpiecznym krajem. Nie wiem jeszcze jak będzie w Boliwii, w Peru, ale jest stosunkowo niebezpiecznym krajem. Jest tutaj bardzo dużo miast, które mają duży napływ jakichś takich, nie wiem, imigrantów i mają stosunkowo ubogie społeczeństwo, przez co kradną wszędzie wszystko, nawet bezczelnie. Karabinierzy, czyli jedna z dwóch policji tutejszych, jest straszna. Jest najgorsza, jaką do tej pory gdziekolwiek widziałem. Mają drugą policję PDI, ale oni podlegają obydwoje pod jednego zwierzchnika, tak, jakiegoś jednego urzędasa wyżej, jakiś jest jeden urząd, ten policyjny ogólny, więc oni guzik czasem mogą, mimo że są dobrymi policjantami zazwyczaj. No i to wszystko się sprowadza do tego, że za tym Chile jest ciężko tak super przepadać. Ja go na ten moment akceptuję, ale na pewno nie jest tak, że ja je uwielbiam i raczej na pewno ja bym tutaj chętnie, nie wiem, na wczasy nie przyjechał. Klaudii się podoba taki klimacik nadmorskiej miejscowości, nie za dużej, ale też nie jakiejś takiej wiochy zabitej dechami. Ewidentnie nie ma tu sezonu, ale ogólnie powiem wam, chyba trochę o to mi chodziło, żeby wrzucić na chwilę na luz, nie myśleć o tym, co będę robił jutro, tylko mieć to gdzieś i nie być też w jakimś takim hałasie, wielkim przytłoczonym mieście, tylko jak będę chciał, to sobie pójdę posiedzieć na plażę, jak będę chciał ewentualnie coś zjeść, to też mam gdzie. Chyba trochę tego nam było trzeba. Pokażcie chłopakom. No, powiem ci. Wow. Bardzo prosta czynność. I Mamusia nam nie chce zrobić naleśnego. Tata zabrał telefon mamie i teraz patrzy, jak się robi naleśnik. wydaje mi się, że jeszcze minimalnie, ponieważ udało się, że pierwszy naleśnik zawsze zobaczmy. Nie wiem, Teraz co moja mamie patelnia się już stało, ale się rozgrzewa na kuchence. tata robi Dodaję naleśnik. odrobinę dosłownie Kawałek słodki na środku.
tutaj na YouTubie oglądają przepisy z naleśnikami i pani mówi, to jest potrzebne do zrobienia naleśników. I jej mąż mówi, że dorodka. Ale tutaj jak widać nie. Tutaj jest potrzebny Łukasz Kasztelan. Nie, mamusia Klaudia. Kasztela. Naprawdę. Nie słuchajcie, mamy. Nie słuchajcie. Dwa razy się udało bez kamery. Że nie poleciał i nie przykleił się do sufitu. Uwaga, uwaga! Dwa naleśniki? Automatyzacja to jest. Chyba tata jest czarownik. Jedziemy do restauracji. A jest dzień chłopaka? Na razie. Teraz słuchajcie, to jest hicior. Dlatego, że kojarzycie, jak wam w Atakami pokazywałem deser tres leches? Tak. To też jest deser tres leches, skrajnie inaczej wyglądający. Ojej, to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie jadłem z deserów. Mój sabroso. W tej oto knajpce właśnie wyszliśmy po 2 godzinach gadania. Pani nas zaprosiła na meeting międzynarodowy i byliśmy na spotkaniu z ludźmi z różnych zakątków świata i gadaliśmy sobie po angielsku i po hiszpańsku, wzajemnie się ucząc języka. Bardzo fajny pomysł, także spoko ludzie, też duży przedział wieku, od nastolatków takich po 13 lat, przez 19 po takich normalnie dorosłych ludzi, nie? Bardzo fajna akcja. Wiecie, gdzie jesteśmy? Na kładach. Tylko że wiecie, kto jeździ na kładzie? Jak go zobaczyli ci, co obsługują, po pierwsze on? Ile on ma lat? 5. No dobra, niech wejdzie. Nie mówi po hiszpańsku? Nie. Po angielsku? Nie. To jak mamy mu coś wytłumaczyć? No ale jakoś to ogarnęliśmy, że ja przetłumaczyłem. Ej, Fiona. Wow! Mój człowiek to jest. Powiem wam ciekawostkę. Mamy na kempingu Niemców, parę młodych Niemców, którzy siedzą tutaj drugi tydzień, przylecieli w sumie tutaj do Santiago, kupili samochód i wyobraźcie sobie, że skurczybyki całymi dniami siedzą nad książkami i się uczą hiszpańskiego, bo przyjechali w ogóle bez języka, wykupili tu sobie jakiś tygodniowy kurs i całymi dniami w zeszytach. Szok. I po co im to? No ale co? Niemiecka precyzja, prawda? A my na luziku, czasem apkę się włączy, czegoś się nauczy, z ludźmi się pogada i do przodu. Tak trzeba żyć. Beka co? Biegają w tą i z powrotem za falami. I z powrotem, cia. Ruszyli. Lecą. Lecą, lecą, lecą. Uwaga, fala! Biegną, z powrotem. My się wcale nie kłócimy. Wcale. Bardzo. Ciągle. Ale ja tak kocham mojego mężusia. On jest taki prezesowy.